najbliższy wtorek świętować będziemy kolejną 231. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Z tej okazji na deskach największej suwalskiej sceny w Suwalskim Ośrodku Kultury zaprezentowana zostanie poszerzona kantata o Suwałkach. To obszerny utwór o dziejach miasta nad Czarną Hańczą. Kantata będzie wykonywana, bo jakby prapremiera kantaty była 24 sierpnia ubiegłego roku. Była dobrze przyjęta przez publiczność. Niestety duża grupa osób nie mogła uczestniczyć w tej prapremierze ze względu na pandemię, więc było takie jakby zainteresowanie tym i prośba, żeby ją powtórzyć, co też z przyjemnością czynimy w tym roku. Z tym, że w tym roku będzie ona jakby powiększona o 3 pieśni, plus jeszcze dodatkową taką pieśń na finał Lubię tu być. Więc tutaj na moją prośbę i prośbę pana prezydenta kompozytor dopisał te części, natomiast pan Gniedziejko Suwalski, nasz wspaniały poeta, napisał teksty. Będą to pieśni, pieśń wojenna, pieśń o marzeniach, pieśń pogodna i pieśń Lubię tu być, nawiązująca między innymi do tego, jak to fajnie jest w Suwałkach, szczególnie latem, kiedy jest Suwałki Blues Festival. Na scenie stanie ogromna ilość artystów. Chór Akademii Muzycznej z Bydgoszczy, chór Primo, Suwałk, Suwalska Orkiestra Kameralna, powiększona o instrumentalistów, takich jak dwóch perkusistów, trąbka, fortepian i więc czterech solistów. Będzie to prawie taka sama obsada jak w roku ubiegłym, więc na scenie zobaczymy blisko 100 wykonawców i oczywiście nasz suwalski aktor Włodzimierz Ciborowski będzie czytał niektóre fragmenty, ponieważ w kantacie jest sporo części takich recytowanych. Jarmark to wielkie dusz, kłębowisko jak pleśń, na serze nadaje mu smak. Tak dusza do duszy lgnie mimo wszystko i dzięki temu smaczniejszy jest świat. Kantata o Suwałkach nie jest dziełem trudnym w odbiorze. Zdaniem dyrektora SOK znacznie bliżej jest jej do charakteru muzyki prezentowanej przez Piotra Rubika. Słucha się jej niezwykle przyjemnie. Kompozytorem dzieła jest Jakub Milewski. Libretto napisał wspomniany już suwalski poeta Zbigniew Gniedziejko. Wersja premierowa składała się z 7 części: pieśni Czarnej Hańczy, Jadźwingów, Kamedulskiej, Jarmarcznej, Żydowskiej, Królewskiej i finałowej pieśni Mieszczan. Muzyczny portret dziejów Suwałk oprócz dwóch chórów wyśpiewają również soliści: sopranistka Anna Lasota, mezzosopranistka Natalia Winnik, a towarzyszyć im będą baryton Jakub Milewski i tenor Rafał Supiński. Całość wokalnego wykonania poprowadzi Ignacy Ołów, natomiast stroną instrumentalną wykonywaną przez Suwalską Orkiestrę Kameralną w poszerzonym składzie zajmie się Krzysztof Jakub Kozakiewicz. Wieczorne, zaplanowane na godzinę 19 spotkanie artystyczne, poprzedzą oficjalne uroczystości trzeciomajowe. O 10.30 w konkatedrze pod wezwaniem świętego Aleksandra odprawione zostanie nabożeństwo, a po nim uczestnicy obchodów rocznicowych przejdą pod Dąbek Wolności. Jeżeli będzie ładna pogoda, to oczywiście Suwalska Miejska Orkiestra Dęta, mażoretki i wszystkie poczty sztandarowe i wszelkiego rodzaju przemówienia, uroczystości i składanie kwiatów już będą tam przy Dąbku w Parku Konstytucji 3 maja. Na, można powiedzieć, premierę poszerzonej kantaty wciąż są dostępne bilety, które z SKM-ką można nabyć w kasie SOK-u ze zniżkami sięgającymi nawet 50%.